Ari ujan lo, rokok lah abih lo, pitih ka saik lo, minyak lah abih, rempah utuih. Halo. Halo, di ma, Wan? Aden di rumah. Den panik nah. Den ado proyek tu. Apo juo nan bapanikan lai? Kok ado proyek ah? Lai amuah jalan ang tu? Ah, lai masuak mah. Lah, tunggu ang situ ah. Ah, den situ lah. Ah. Kawan. Dadah. Oh. Lah. Letak ya. Ah, jadi baa Pak, mah. Baa gambaran ang tu? Ah, situ lah. Pedih lah. Soalnyo. Eh, kama? Halo. Oke, ah. Deh, lah kawan. Iyolah. Harus malatih tender ni kan, ah. Totalitas. Kawan. Ah. Kawan, kawan, kawan. Cepat dulu, kawan. Tu rumah target awak nah. Gadang, kawan. Leh, jauh tu. Leh. Apo kau? Kau jangguik ang kau. Kau pakai je. Hah? Hah? Ikat, ikat. Ui, kaki ang, Kak. Manga ko, ampun ko. Barek rumah ko sah. Tapi ketahuan awak. Iyo, iyo. Oi, den nak maliang masuak rumah ko. Buka pintu den, ah. Eh, aman kok. Kok ndak ilang, Wak? Yang tangah tu. TV ado, Wak. Ko lem ado tu. Ambiak maliang tu. Rancak jo lah mamannyo. Lah itu nan ambiak maliang ko. Talok je ambiak. Ko lah maha ungku TV nan ambiak tu. Cuma nan kotak dak ado harago nan ambiak. Eh, talok. Capek kawan, barek kawan. Kayo awak kawan. Iyolah proyek mah. Agak lah, barek kawan. Halo. Ini serius kawan ko. Ah, rancak mah. Barek kawan ah. Kalau sangik kurusu balok kawan ah. Biaso lah baliak ko. Ah, lilin lah sudah baka dalam lah. Korek tak iduik lah. Ah.